Fahla ureuëng puasa, apapun yang menjadi fahla, yang lebih banyak tahu tentang apa yang dilakukan oleh hamba, hanya Allah. Neupeugah lé Allah Taala, fahla ureuëng nyang berpuasa, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Kesabaran itu dikarenakan banyak-banyak orang berpuasa. Ha, ya, dia teuka buka puasa, geupeugah, geuyue duek ikeue nyang teudeuk lagée nyoe, duek aju beumbanja, peuduek aju makanan beujai aju teumeja, putra nyang ka lheueh masak. Hôi aneuk-aneuk miet keunan, hôi meulintée, hôi tucoe, soe nyang na. Duek jaga makanan bak peuluwang. Memang geuyue duek geuyue jaga, nyan na fahla. Rot meurumpok fahla, awai that taduek. Rot menyiksa nafsu. Leubeh-leubeh uroe teungoh tarek, ié éh meulimpah le meucam. Taneuk.